Assalamualaikum, hello everybody and welcome to Better Call Sukan. Better Call Sukan is a podcast yang kita membincangkan tentang pelbagai-bagai jenis sukan. Hello everybody, I'm your host for today, Arif Daniel. With my partner here, saya tak berseorangan. What's your name, boy? Carl. Carl. Untuk episod yang ke-25 memang aku akan buat sama juga macam tu. Introducekan kau. Alright Carl, how are you? Okay, kau okay? Aku okay, cuma this time aku datang studio dengan kaki aku tempang-tempang sikit. Aku ada main futsal, but all is good. Good is all. So let us just go straight to talk about today's sport. Let's shoot to the point. Yeah. Shoot to the point. Shoot to the point. Shoot apa ni? Bukan shoot app. Bukan Itu episode yang baru. Episode yang dulu-dulu tu. Bukan shoot app. Bukan shoot. Kita shoot, lepas tu dia akan splatter. Kita dah bagi teaser sikit kepada penonton dan pendengar-pendengar on what sport are we going to talk about today. So kita straight away cakap. Straight away. Dia shoot, lepas tu dia splash. So dia bukan sakit lah. Sakit aku dengar cerita saya sakit So we are going to talk about paintball. So today we have a special guest also today to share about his personal journey regarding on paintball. Kita nak tahu dia punya pengalaman and how paintball is actually played and all kan. Macam mana orang nak join. Yes. Tanpa membuang masa, Carl, why don't you introduce to the penonton dan pendengar, who is the guest for today? Welcome to the show, Shaz. Hi guys. From the paintball community. Hello Shaz. Terima Thank kasih datang. Thank you for inviting. Tak ada hal. Thank you for coming. Dia datang dari jauh guys. Okay. So Shaz, kita panggil Shaz ya. Shaz boleh Shaz. Shaz. Alright. Before lah kita nak tahu pasal actually paintball ni apa and everything, kita nak tahu about you. Okay. So do share to us and penonton dan pendengar semua, how is your sporting journey? You bermula bermain sukan dan mencintai sukan dari zaman kecil ke apa ke? Ya, share je. Okay, saya main dengan klub EJPC ataupun nama panjang dia El Juego Paintball Club. Yes, El Juego Paintball Club based dekat Cyberjaya Paintball. EL. Ni first time main paintball lah? Dengan team junior dia lah. So right now I'm playing with El Juego ni. Dia El Juego Paintball Club ni sekarang main dekat Division 1. Okay, so ada division. Wait, what? Okay. Okay. Before we go there, we want to know how do you get started in paintball? Okay, so itu saya kata tadi. Okay, EJPC, singkatan dia EJPC lah. EJPC base dia dekat Cyberjaya Paintball. Okay. So kalau nak kata journey start, actually saya start, kalau nak compare dengan saya punya teammate, dengan community paintball yang saya dah kenal, it's actually quite late, 2017. Okay. So some say that 2017 dah lama main, tapi bagi saya barulah. So 2017 saya belajar dekat college. Okay. Then at one point saya kena bagi shout out dekat boy. Kalau you tengok, dia masa tu bekerja dekat Cyberjaya Paintball ni as a marshal. So dia kata, jomlah, macam kita ajak kawan-kawan main futsal, jom main futsal, kita kumpul 10 orang, jom main futsal. Okay, so kali ni dia kata, jom kita main paintball. Cakap, menarik lah. So saya first person yang dia approach. Okay. Kata, menarik. Dan saya pun carilah lagi 9 orang. Kita buat 10 lah, bawa 10 orang. And then bawa 10 orang pergi main paintball dekat Cyberjaya Paintball. Main, tembak-tembak, dah gelak-gelak semua. And then saya perasan ada satu tulisan dekat Cyberjaya Paintball tu, Home of EJPC. Home of El Juego Paintball Club ni lah. And then saya tanya boy, ada club ke paintball ni? Means ada tournament, ada liga and everything. Dia kata ada. Dia kata, tak pernah tahulah macam mana nak join lah. So saya first person yang approach boy, kata macam mana nak join lah. Dan dia kata, jom lah kita buat EJPC Junior. Okay. So team bawah EJPC ni. Dia kata okay jom. Lepas tu dia pun approach senior players. Dia kata ada player baru nak masuk. Dia kata you guys form a team. Dan ambil lah dalam 7-8 orang. And then kita training sekali. So start daripada situ, I think early 2017 lah. And then saya ajak lah kawan-kawan college datang main training every week. And then ada yang come and go. So siapa yang macam I'm the only person yang jom lah training lagi. Minggu depan ada training lagi, jom lah training. Malas lah, dia kata tak apalah. So I stick join. Then 2017 at the end of the year, kita orang start join grassroots development program. Ada grassroots dia punya tournament lah. So
Itu essentially macam D5, Division 5 punya tournament. 5 division. Okay. So dia ada division. So baru memang zero knowledge about paintball kan. Okay lah, kita ada 7 people yang willing to start everything. 7 people ni new lah, From rookie zero lah. Rookie lah. Okay. Join tournament. First tournament we got podium number 3. Oh, Okay. congratulations. So at that point sparks me lah, macam okay, Ada potensi kan ni. macam seronok lah main dengan teammate apa semua kan, dapat menang lagi. Dan first tournament ever dapat podium kan. Sorry, I think number 3 number 4 tak ingat lah. So first tournament and then I start getting serious. Okay. Dah ada coach, EGPC punya player lah. Okay. Training every minggu. Kalau nak kata how much I spend paintball since 2017 dah kenal paintball ni kan, it's a lot lah. Memang, memang a lot lah. Kalau every week go training, tengok video paintball, Instagram, YouTube, pro player main macam mana kan. So start from 2017, saya main as a customer dekat tempat tu, and join dia punya junior team. And then sampailah EGPC, I orang kata graduate lah to EGPC senior team. It's an EGPC ni is an elite paintball Malaysian team ke atau one of the elite teams ke macam mana? One of, I'm not saying it's the elite team lah. One of the elite team in Malaysia scene, paintball scene lah. I see. Okay. Sambung. So they start masa 2017 EGPC senior team ni still Division 3. Okay. Division 3. So yang junior team is Division 4. Okay. And then 2018 I think EGPC got promoted to Division 1. And then masa tu lah, and then I graduate also, pergi ke senior team. Banyak sebenarnya tim-tim ni. Tu lah. Dia ada banyak, and dia ada liga dia sendiri. Dia wow. ada across the Malaysia, dia ada orang panggil apa, NPSL, Northern Paintball Series League, ECPL, East Coast Paintball League. Dia ada MXBL, Malaysian X-Ball League. Dia macam-macam. Sarawak Paintball League, SPL pun ada. Singapore Paintball Series. Maksudnya the paintball scene in Malaysia, you are telling us is big ke? Very big. Okay. Sebenarnya actually before saya masuk pasal ni, sebenarnya saya nak tanya juga host. Yes. Outsider lah. Bila sebut pasal paintball kan, what do you guys think about paintball? Is it just a recreational sport? Okay, Carl, you first. Sakit because aku pernah lepak dengan member-member. Like jom lepak. Dia kata okay jap, aku kira paintball jumpa pukul 3 boleh? Okay, tak ada hal. Jumpa pukul 5. Tak ada hal, jumpa. Lepas tu dia datang dengan dia punya gear semua panas kan. Lepas tu like, kena bruise apa semua tu. So aku nampak sakit lah. Okay, for me, I did not know that because soalan dia tanya what do you think about paintball. Yeah, so my answer is nampak sakit. Okay. Tu je. Then for me, aku rasa like paintball ni is like same sport like ATV. Same sport like go-kart, water rafting ke apa, macam faham. like that kind of sports, you know, extreme sports. So you just like kumpul people and then you play. And then I did not know, I tahu lah maybe there is a scene like people playing it seriously, tapi I did not know that in like each regional place ada ada liga, ada ni. This is my first time knowing this. Same. So I think penonton yang pendengar pun first time lah, unless they're in your community yang diorang dengar. Dia macam aku dah tahu dah. Tapi yang general audience, I don't think they really know. So betul. Thank you for sharing about this. I can understand how you think that way because same macam sama masa saya 2017 tu lah, masa datang main kan, kita ajak macam apa, contoh kalau paintball ni macam family day, team building company apa kan, dan masa kita main kawan-kawan macam main futsal ke apa kan. Dan masa tu saya tanya dia kata home of EGPC ada liga ke, ada tournament ke, ada division rank and ranking players ke apa ke. Dia kata ada. Ramai yang tak tahulah tu paintball. I want to thank you guys that buat podcast about not only just football, it's sports in general, right? So at least we can get into the scene paintball. The community paintball ni tak besar sebenarnya dalam Malaysia lah. So bila dapat peluang macam ni, baguslah untuk at least orang tahu yang paintball is not just a recreational activity. So it's sports. And you guys, if you don't mind me asking, dia ada tak yang sukan paintball ni yang pergi ke luar negara dan compete dengan different negara and all? Okay. Good point. Actually last month I'm competing in 9. Yes.
early September, there was a World Championship in France, and I was one of the players representing Malaysia. Representing Malaysia ke representing EJ Malaysia. Oh, Malaysia. Wow. Okey, kita kena tahu pasal perjalanan dia ke situ. Kena. Tapi sebelum itu, penonton dan pendengar-pendengar mungkin macam it's very interesting sport, tapi macam Carl kata, dia cakap dua je. Sakit, lepas tu shoot, splash. Pecah. Sebenarnya macam mana nak main paintball ni? Ada position ke? Ada berapa orang satu team ke? Macam for How's the example, game? macam like we all, most of us guys yang main console game ke, PUBG semua tu kan. PUBG. Whatever kan. Dia ada macam dia ada King of the Hill, Deathmatch apa semua. So ada ke variation semua. So the total overall question is, macam mana game paintball? Okay, to answer that question, we need to go back to the history of paintball. Paintball bukan sejarah paintball Malaysia. Sejarah paintball start in roughly like 1980s. So sejarah dia, quick story lah. Sejarah dia is long story boleh, tak ada hal. So there's a company, Lumberjack punya company. Lumberjack is pemotong kayu balak tu kan. So they need to figure out a way how to mark a tree. Macam mana nak mark yang dah potong ke, yang belum potong ke. So they create a paintball gun yang boleh mark bila dia pecah, then dia bertanda warna yang cerah lah. Okay, so they mark, and then waktu recess diorang, masa diorang rehat, and then one of the guys pick up the paintball gun and then start shooting at the person. Dia punya kawan dia lah. Dia punya kawan dia. And then kawan dia pun ambil balik, dia pun balas. Dia balas dalam hutan lah ni. So masa dia kata, ni boleh jadikan sports ni. Dia boleh jadikan sports. And then waktu tu paintball dia buat tournament dalam hutan. Dekat negara mana tu? US. So paintball ni origin dia daripada US lah. So bila dia start main dalam hutan, dia kata boleh buat sports ni. Dan dia pun buat lah. Masa tu I tak tahulah dia punya macam mana kronologi dia. And then jadilah sukan, tapi dalam hutan sahaja. Orang panggil rec ball. Red ball ataupun bola merah lah basically. Rec ball, REC. Rec terms dia lah. Rec ball. Rec ball. So dia main dalam hutan. And then dekat Malaysia early 2000 paintball datang. Something like that lah. Early 2000 paintball datang. Still di dalam hutan main. Main dalam hutan ni orang kata main lama, duduk diam kan, apa semua kan. So 2004 baru start speedball. This is interesting. Speedball is, pernah main yang ada bunker. Balon bunker tu kan, yang balon besar kan. So hutan is another type of paintball, and then speedball is another type of paintball. Maknanya dia macam dua court lah kiranya. Dia macam, I can say like futsal and bola padang. So it's a different kind of same but different. Macam tu lah. Cara main dia lebih kurang, tapi practicality dia lain. Tapi betul, main dengan hutan dengan main yang bunker-bunker tu memang feeling dia pun rasa lain. Hutan, kalau I tanya you, hutan you rasa macam mana? Contohlah kalau you tak pernah main, you pernah main paintball? Pernah. Kalau hutan you rasa you main macam mana? Rasa macam dalam warzone sikit. Macam maksudnya more intense ataupun more intense. Mungkin masa saya main yang bunker tu dengan like family. So macam saya macam, korang buat apa ni? Gua mau shoot korang ni, tapi terasa bersalah. Tapi yang dalam hutan tu memang yang betul-betul yang kau ya, dengan friends and all. So yang I have to like slide like macam tu. Faham. So itu personal ni. But I don't know, you can share to people. Kalau dalam saya share apa yang type of paintball yang saya main lah, which is speedball, yang bunker punya. You play speedball? Speedball only. Sebab dalam game dalam hutan, kalau game dalam hutan ni, dia dah ada yang tempat yang dah bukan diharamkan lah, sebab penggunaan airsoft. You tahu airsoft kan? Dia menyerupai senjata betul tu, tapi dia pakai biji manik. Itu yang dalam hutan yang betul-betul player gears up dengan goggles and everything kan. Yang itu dah diharamkan dalam Malaysia. Saya main like 2000s lah, 2008. Dia still boleh main dalam hutan, tapi kena pakai speedball punya marker. Marker is gun lah. Maknanya peluru dia pun berbeza dekat hutan dan... Dulu hutan dia pakai airsoft. So bila dia
gun paintball yang bola cat tu boleh main juga dalam hutan, tapi bila nak main dalam hutan dah tak boleh dah pakai yang jenis M16 punya style. Okay. Yang sebab dia menyerupai senjata. Tak boleh tu kan. Kalau speedball punya gun, yang itu flashy punya gun tau. Kalau you pernah tengok lah, dia warna, kadang-kadang ada warna pink, warna flashy punya style punya gun. Yang itu boleh digunakan dalam hutan. So let's go back dekat type of paintball kan. So dekat speedball ni dia ada set of bunkers lah dalam satu. Cara main dia ada set 44 set of bunkers I think. 44 bunkers yang berbeza. Ada yang sama type, tapi maksudnya dalam satu field tu dia ada 44 set. Oh, kena ada 44. Okey, faham. Ada itu dia punya standard standard rule lah. Standard rule dia ada international standard. 44 lah. So dia ada 44 and set split lah. Split lah. So dia home and away. Okey. Tapi dia akan bertemu kat tengah. So saya akan bagi satu format lah. Satu format is dekat MXBL, Malaysian X-Ball League. Malaysian X-Ball League. Untuk Division 1 kita panggil dia Mercy 4 in 12 minutes. Mercy 4. Okay, so dia punya format is Mercy 4 in 12 minutes. Mercy means kasihan. Kasihan 4 dalam masa 12 minit. Okay. So cara main dia adalah 5 against 5. Okay, so we line up 5 against 5 people. Okay, there's 12 minute clocks. Okay, before the starts, okay, then 10 second and then game on. So game on, there's a buzzer in each of the end of the bunkers. Okay. Dia ada bunker yang hujung sekali dengan hujung sekali. Okay, there's a buzzer there. Okay, itu yang sekarang punya lah. Kita tak cerita pasal hang the flag ke apa. Capture yang the flag dulu punya. Itu dulu punya. Sekarang pun ada lagi. Tapi saya cerita yang satu format dulu lah. Okay. Yang popular sekarang. So there's a buzzer at the end. Okay, kita main. Game on. 5 on 5. Kita tembak. The clocks run down. Okay, and then 5 against 4, 5 against 3, something like that lah kan. Dia kita tembak eliminate sekali dah out lah kan. Okay, dia punya rules adalah once you get hit, benda tu splash dekat you punya badan, you consider out. Tak kisah hujung kasut ke, hujung jari ke, bila kena pecah, so you out lah, you eliminate lah. So ref akan ada dalam padang. Ada yang baring dekat badan, ada yang tengok, maksudnya berdiri dekat sekeliling. Ref bukan seorang lah. Ref ada maybe dalam 12 orang, 10 orang dalam satu padang. Ada yang baring dekat tengah-tengah tengok. So okay, so cerita balik, okay, 5 against 5 again, 5 against 3, and then so sampailah ada one person from team touch opposite punya bunker, punya buzzer. Okay, bila dia ada side of the ni lah. Okay, you don't need to eliminate all the 5 players. Yang penting kena buzz. You buzz the buzzer with a clean body. So once you touch the buzzer, the ref will come and you check your body, pusing dulu, angkat tangan semua. If you are clean, the ref will thumbs up. So you get the first point. So baru you get the first point. Okay, from the clock at 12 minutes, maybe something like 9 minute 50. Oh, dia turun. So dia turun. Okay, so the masa untuk ambil maybe 2 minute 50 lah kan. Okay, untuk get the first point. Okay, and then all the players get inside the pit, clean up, pot up. Okay, isi gas berbagai semua, keluar untuk second point. Second point, the time is 1-0 with 9 minutes and 50 seconds left. Okay, untuk yang Mercy 4 tu, once you get different perbezaan 4 mata terhadap pihak lawan, you menang terus. Okay, faham. Means 4-0, 5-1, 6-2. Okay. So the game will stop regardless the time. So let's say you so you menang 5-1 dalam ada minit lebih lagi. So the game will stop lah. Kalau 6-10 menang lah. 10-6. Jarang lah dapat 10-6 tu sebab dalam masa 12 minit. So dia punya score dia is either like 3-0, 4-1, 5-2, pernah je sampai 4 sama ke apa ke. So okay, kalau dalam 3 sama, point is 3 sama, masa dah habis 12 minit. So kita akan go to overtime points. Overtime points 5 minit. Siapa tekan buzzer dia menang je lah. Tu je lah. Terus lah. Terus je lah. Tak ada mesti dia lah. macam golden goal. Golden goal. Okay, itu Mercy punya format. Dia ada satu lagi race format. Sekarang pun masih ada lagi. Race format is contoh kalau race to 4. Tadi Mercy 4 kan. Mercy 4 cara you nak habiskan game ialah kena perbezaan 4 point. Kalau race to 4, whoever yang dapat 4 point dulu dia menang. Okay, first to 4 points. First to 4 lah. Macam badminton lah orang kata kan. First to 21. Okay. Ada dues ke kalau 3-3? Kalau contoh 3 sama, masa dah habis,
kita go to overtime lah. Okay. Ataupun you guys leading 2-0, masa dah habis terus kira menang je. Okay. Itu race 4. Tu race to 4 dalam Race to masa four. ada masa dia jugalah 10 minutes, 8 minutes. Apakah sebab dia orang buat these rules lah? To make it fair ke atau It's part of the game lah. Saya tak faham macam kenapa like for example macam bila bola kan dia macam 90 minit siapa menang lah kan. Tapi kenapa macam why the gap is 4? Sebab tu dia kata mercy 4. The question is kenapa macam bukan first to 3, kenapa bukan 5, kenapa why specific 4? And itu adalah dah set in this country atau you ikut country international dia ke? Contoh kalau dekat contoh yang race to 4 kan, dekat luar negara ada yang race to 12. Dulu ada yang race to 12, itu pro punya level tu. Malaysia 4 lah. Malaysia is Mercy 4. Dekat luar ada yang Mercy, still ada Mercy 4, Mercy 6, Mercy 5. Dia tengok organizer. Okay. Tengok organizer. And like timing pun ikut organizer jugalah ke? Macam dia race to 12 tu tapi 12 minit Syangga Tu lah. 12 minit ada dulu. race to 12 Masa yang pro punya division dekat US. Kalau orang kata paintball kalau dalam paintball ni US is top lah. Dia punya pro player dia orang kenal. Highest level of paintball is in US. So Itu race ke berapa? dulu masa dekat paintball is race to 8, 10 lah. Saya tak ingat lah masa tu zaman dulu lah. Sekarang dia dah main Mercy. If I'm not mistaken, it's Mercy 6 in 12 minutes. If I'm not mistaken. So I think it's Mercy 6 in 12 minutes. So itu highest level of paintball lah. So bila kita bawa ke Malaysia, kita kena turunkan tengok. sikit. Okay, itu sebab 4 lah. Okay. Maybe diorang dah calculate, means the cost also. Betul juga. Level of paintball Malaysia ni is sufficient with Mercy 4 in 10 minutes. So memang gameplay, game format. Kalau contohnya saya dengan kawan-kawan saya from Audio Plus ni nak datang, kita orang kumpul nak main paintball. Lepas tu the marshal akan cakap, okay, you guys kena main Mercy 4 ataupun kena main faham. Kalau you guys first timer yang datang ke Cyberjaya Paintball lah, datang Cyberjaya Paintball nak main as a company, kita akan buat yang biasa punya je, macam you guys main paintball dengan kawan-kawan. Tapi once you get into competitive, okay, you start with Division 4 and everything. Division 4 maybe dia akan buat race to 2 je. Race to 2 6 minit. Sebab race to 4 tu memang susah lah. Bukan susah, dia cost. So bila bukan macam bola. Bila bola, kalau I think boleh macam bola juga lah. Kalau bola you main saya saja, mungkin ada 3 half. So kita main kawan-kawan. Ada 3 half, ada yang 20-20-20. Bila masuk professional dia jadi 45-45. Itu half je. So macam tu lah, bila start dengan Division 4 dia akan buat race to 2 dulu. Ataupun tak ada race langsung. Means siapa touch dulu dia menang terus dah. Tak ada nak second set, nak ni. Dia siapa touch dia terus menang je. Dia kalau sebab dia one of the reason yang kita buat race dengan Mercy, bukan kita lah, the format is bila you lose the first point, you get the chance to come back. So tak adalah sloppy death ke apa kan. Lepas tu terus diorang menang terus. So at least you get pergi second. Dia ada banyak format. Ada 3 man, 5 man, 7 man, 10 man pun ada. Tapi the most popular is 5 man lah. Okay. The next thing that I want to ask kan, sebab saya ada main all this shooting games and all dekat komputer or ni. Do you guys have different type of guns tak? Contohnya ada orang yang sniper, ada orang ni, ada ni. Do you guys have a different type of guns tak? Dia kalau speedball punya marker ni, dia bukan satu jenis lah. Dia ada banyak brand je lah. You guys don't call it guns, you guys call it marker. Sebab apa? Dia mark paint dekat kita punya body. Kita tak gun ke sniper. So kita tak panggil gun lah. Kita panggil marker. Sorry about that. I did not know. Paintball marker ni dia ada satu, macam mana nak kata, satu jenis macam kasut lah kot. Ada Nike, Adidas. So paintball ni pun ada banyak brand dia. Ada yang macam shoot laju, shoot. Tak. But regulation dia, paintball marker ni adalah dia set dekat tournament 300 feet per second. Itu max dia. 300 feet. Dan dia punya velocity dia. So 300 feet per second ni max dia. So sebelum masuk ref akan check dulu lah, pakai dia punya speed trap betul kan. So kena main bawah 300 feet per second. Dan untuk yang MXBL ni dia akan set 10.5 ball per second. Itu cap dia. Itu ball per second ni lah. So ball per second is 10.5, max is 300 feet per second. So 10.5 in a second ball means
macam tu lah. Maybe slower than that lah, tapi dia punya Rate of fire dia laju lah 10.5. Ada yang dulu ada yang 12 ball per second, 12 ball per second. So means, dan dia tak ada jarak yang kalau kita main, kalau you guys main dekat yang baru, yang kata okey lah, Masya akan cakap okey kalau dia punya crew kan, kalau dekat-dekat jangan tembak, betul tak? Ada tak dia kata kalau dekat-dekat jangan tembak, budak-budak ke apa ke tak. Kalau dalam competitive paintball, you nak point the gun dekat macam ni pun tak ada masalah. Competitive Paintball lah. Oh lah. So just pull the trigger dekat macam ni pun tak ada masalah. Macam kau mengucap lah sebelum tembak. Sebab tu kalau tanya saya yang baru yang start 2017 main, saya dah ada kesan yang dekat badan yang tak boleh hilang. Saya sendirilah. Sebab ada orang buat hal macam tu lah. Dia benda tu macam mana, kena tembak jarak dekat itu, benda tu macam part of the game lah. Perkara biasa lah. Okay. Sebab dia bukan setakat begini. Sebab kadang-kadang dia datang dekat, and then benda tu 10.5 ball per second. So once dia datang dekat, maybe terlepas 3 biji 4 biji terus sekaligus dekat badan. So saya yang 2017 start main pun dah ada kesan kat badan yang tak boleh hilang. So what about the guys yang start 2000, 2003, 2004 kan confirm dia ada yang hilang. Dia kalau saya cerita macam takut macam takut lah main paintball. Tak juga. Dia macam bola juga, kena tackle lah. Betul lah kan. So dia 10.5 ball per second, 300 feet per second, dan itu adalah standard. Tapi untuk Division 4 dia akan main mechanical marker. Okay, there's a different type of marker lah. Mechanical marker ni sekali tembak sekali keluar je dekat jari tu. Means how fast jari tu tembak, jari tu je lah yang keluar. Dia tak tekan. Tapi paintball marker yang 10.5 tu bukannya macam tu. Okay. Dia ada algorithm dia, once you 1, 2, yang ketiga tu, bila you trigger yang ketiga tu dia akan keluar 10.5. So dia akan keluar bila you stop kejap, so dia akan start balik the cycle. So you tekan. Tapi still jari kena macam ni. Jari still kena dia ada millisecond dia lah. Macam mana nak kata, okay, once the first trigger, second trigger tu kena within the speed of time. The third one, kalau you still dalam speed of time tu, dia akan buat ramping mode. Tapi jari tu kena still macam tu lah. So bila kita stop kan, kita tembak kan, kita tembak slow, lepas tu kita lepas. Bila kita start balik, dia akan start satu balik. Dia kena, sebab tu kalau kita akan pakai 2 jari, ada player yang pakai 2 jari. Okay. Dia akan pakai 2 jari tembak macam ni, sebab dia tak nak cycle tu stop. Okay, faham. Satu marker tu berapa banyak biji dia marker dia ada composition marker ni, dia ada tank, dia ada body of the marker, and then dia ada hopper ataupun loader, tempat untuk kita simpan pellet tu lah. So hopper ni standard dia ada banyak. Kita standard adalah 200 rounds of pellets. Kita panggil pellet lah. So that's why you call like, kalau gun dia call it marker. Kalau peluru dia panggil pellet. Pellet. So kita akan isi 200 dalam tu, bergantung you punya type of loader dia lah. So 200. And dekat belakang pun ada lagi, kita pakai harness untuk pot. So bila dah habis tu, kita isi lah balik dalam tu. So dia tengok juga. Tak ada. Dia ada tournament yang limit, maybe sampai 4 pot je belakang. Ada yang unlimited, so you boleh bawa 12 tau belakang ni. Itu heavy gunner lah tu orang panggil. Itu bila ada pakai jaket kan, lepas tu bila buka jaket. Dia itu satu lagi persepsi yang kita kena betulkan. Kita tak pakai ni tau. Kita tak pakai padded punya. Kalau you main saya selalu kena comparekan dengan yang recreational, orang yang datang main family day tu, dengan competitive paintball. Kalau dekat Saya Berjaya Paintball, kalau untuk yang baru main, yang datang main kawan-kawan kan, kita akan bagi padded dia, yang sarung punya depan tu lah, depan belakang apa tak ada. Kalau dalam paintball, jersey is like macam it's just lengan panjang je. Cumanya kita akan pakai elbow pad dengan knee pad sahaja. Itu yang padded. Face gear? Face gear dia kata face mask lah. Face mask lah. Tengkuk? Tak ada. Macam ni lah kita main macam ni. So I tak tahulah ada lagi ke tidak. So bila elbow pad tu, function dia lah untuk kita dive sahaja, bukan nak tahan sakit. Sebab you guys akan diving, sliding, sebab dia extreme sport tau. Itu kita boleh cakap lagi lah pasal tu. Diving, sebab kebanyakan injury dalam paintball, from saya punya main lah, after event saya tak akan sakit daripada kena tembak sini sakit ni. Tak, sakit sehari lepas tu adalah because of the intensity of the game. Sore body muscle sebab kita diving, lari, letih lah bagai semua. Sebab paintball is kalau nak kata real sports, we can categorize it into real sports. Sebab fitness and everything. Lagi-lagi you main position yang
requires you A lot of sprinting. fitness. So kalau nak kata dia punya formation lah, dia ada, kalau macam bola dia ada 4-4-2. Okay. Paintball maybe dia ada 3-2 sebab dia 5 orang je kan. Okay. So dia Memang punya, 5 orang je ke? Itu saya kata dia ada 3 man, dia ada 5 man, 7 man, 10 man. Adalah, okay. Tapi yang the most popular is 5 man lah. Okay. So dia ada seorang centre back. Kita panggil centre back. So dia lah yang akan bawa 12 spot tu. Dia kena jaga buzzer tu lah. Dia macam go I cover you. Lebih kurang macam tu lah. Okay. Dia ada center player. And then dia ada anchor kiri kanan. Kita panggil back snake dengan back Dorito. Maksudnya corner punya player lah. Back snake is kiri, back Dorito is kanan. Dia tak juga. tak Dia kisah. dia tengok feel kat mana, home away ke apa Okay, ke. faham. And then dia ada 2 front Dorito dengan front snake. Itu basic punya lah tu. Dorito. Dorito is kalau Dorito macam kerupuk tu ke? dia bunker yang macam nasi lemak. Apa nama? So that's why it's called Dorito lah. Snake is bunker yang dia ada flat tu. Kita panggil apa kita panggil lah, tak ingat, tapi bunker yang Tube lah. tube tu kan. So snake players yang banyak diving, yang banyak crawling. So I assume that you are a snake player lah. Sebab you kata you dive banyak semua tu. Kebiasaannya the smallest and the youngest going to be the snake player. Okay. Okay. So yang berisi sikit, yang dah tua-tua biasanya dia akan main center back lah. Okay. Itu how's the macam mana biar kebiasaannya yang ni lah. So, kau muda kan, kau bagus kan, kau main snake. Snake ni dirty job lah orang panggil. Honestly, this is my first time knowing that there's a position called Betul tu. apa, anchor snake. Dia tak ada anchor snake. Dia biasanya kita panggil center back, back snake, back Dorito, front snake, front Dorito. Biasanya sebelum, kalau coach biasanya sebelum dia buat line up, okay, back center kau back center back kau back snake kau Dorito kau macam tu lah. Itu adalah term from US lah, Doritos ni. Terms bunker name ni saya tak tahu daripada mana. Tapi dia bila kita dah pakai je sekarang macam tu. So it's like in your paintball scene memang semua orang pakai tu lah. Memang pakai tu. Ya, macam like False 9, 10. betul. Betul. Tapi dia ada je kadang-kadang kita buat center back tu pergi main depan pula. So dia akan jadi 2-3. Okay. Kadang-kadang main Sorry, I have a question. Kerana teammate dah habis, teammate boleh bagi pallet dia ke tak boleh? kalau sama-sama hidup boleh. Okay. Tapi dia benda tu jarang berlaku sebab apa, once you guys get into the bunker, you nak cross bagi pellet dekat kawan sebelah tu pun Ketum kena tembak. the Boleh pellets ya. tak berhenti tembak tau. So your bunker kan bergegar. You nak snap pun kadang-kadang dia macam mana nak kata, dia punya intensity high pace ni tak stop. Senang cerita, kita kena pergi main lah. Dua. Nanti later I show you guys video, at least one video lah I think yang portray how speedball paintball works. Okay, so basically what you're telling, that I'm understanding, apa yang saya faham lah terhadap all this explanation, currently now scene paintball Malaysia lebih kepada bunkers daripada hutan. So hutan punya paintball dah pupus ke, dah kurang ke, atau tournament dah tak ada. Yang diwar-warkan maybe underground ada lah kot. Yang sama-sama diorang kan. Tapi yang macam yang dah diiklankan dah tak ada dah. So dah tak ada dah. So if like contohnya like saya punya company or whatever nak datang, memang main tak ada hutan. Kalau nak main biasa-biasa, boleh je you bawa the speedball gun. Bukan bawa lah, nanti diorang akan bekalkan the speedball gun dekat hutan, pergi main hutan. Sebab you nak main saja je kan. Recreational kan? Boleh. Tapi bila nak main kompetitif, tournament dah tak ada dah. Semua speedball saja sekarang. Because from what I'm understanding is much more regulated lah kan. Sebab lagi satu, bila main speedball ni dia lagi sebab saya tak pernah main hutan. Bukan saya tak pernah main hutan lah, sebab saya born into speedball era. Yalah. Okay, faham. So bila saya kata main speedball, ada banyak advantage dia lah daripada main hutan. Daripada segi you punya fitness. Ini macam marathon kan. You ada marathon yang kat marathon kat town, kat city, lepas tu trail run. So tu for my viewpoint, faham. That's the difference lah. Dia speedball, yang lagi satu bila main speedball ni, dia lagi satu bagus adalah you banyak communicate dengan teammate lah. Dia tak ada pakai walkie talkie ke apa, tak ada tahu. You just shout across dalam padang tu, tak berhenti orang menjerit.
Okay. Bagi tahu position dia punya. Kalau orang kata kalau kita bunuh seorang, kita panggil G count. Contoh kita main kita bunuh seorang. Okay. Kita tengah jerit G1, kita jerit ramai-ramai. G1. Nah, dekat mana position dia G1. Dan G2, G3 tu maksudnya kita dah bunuh seorang, dah bunuh 2 orang, dah bunuh 3 orang. Okay, so now you've already bagi tahu paintball, how the game format, the position. Sekarang saya nak tahu the attire. Attire dia like from kasut head to toe lah. Kalau sekarang macam kita boleh always can relate to football lah, I think. Okay. Sebab kalau macam dulu seluar pendek dia baggy, betul tak? Bukan baggy lah, maksudnya ni besar, t-shirt jenis besar baggy kan. Sama juga macam paintball. Dulu seluar dia tebal-tebal besar. Dia punya jersey pun tebal-tebal besar. Tapi dah masuk ke era sekarang, semua pakai skinny, joggers, so yang jenis lightweight semua. So dia seluar dia I can say like kalau yang sekarang punya adalah dia jenis macam joggers tapi jenis kasar. Itu je. Joggers yang durable lah. Kasut kita pakai kasut boot je. Boot bola. Sebab kita akan main atas dia ada banyak, ada yang turf. Biasanya kalau main padang rumput kita pakai boot bola je lah. Kalau main kat padang turf kita pakai kasut hoki. Yeah, because I played dulu dekat hutan tu main pakai boot bola lah. Tak ada masalah. Dia tak ada kasut paintball. Oh, tak ada kasut paintball. Belum develop lagi lah khas untuk paintball. Okay. So and then seluar, and then kita ada harness. Harness is mana kita keep the pot lah dekat belakang. And then jersey, macam saya kata, jersey is like ada yang betul-betul lightweight. So means bila lightweight dia nipis. Dia tak ada yang jenis tebal-tebal. Sebab apa? You nak movement. Correct. You nak movement. And then you ada elbow pad untuk you diving dengan knee pad. And then ada goggles. Okay, dalam paintball mandatory is goggle only. So kalau you nak, contoh you pergi main nanti, you nak pakai seluar pendek pun boleh. Pakai seluar pendek, tak pakai baju pun boleh main. Alamak. Tapi sakit lah. Bukan sakit lah, means dia biasanya kita tak bagi galakkan lah tak pakai galakkan. macam tu. Tapi maksudnya once you ada face mask, you can main. Sebab mandatory is face mask sahaja. Sebab dia kalau 300 feet per second, kalau kena dekat badan pun boleh lebam. So what about the facial area kan? So kalau kena dekat mata and everything, you faham lah kan. So and then ada orang pakai snow cap, ada yang pakai head wrap, ada yang pakai headband. Boleh ke cover tengkuk? Boleh, tak ada masalah. Tapi saya kata bila you letak terlalu banyak kat tengkuk, and letak dekat private part ke apa ke, movement akan jadi strict. You need that movement kalau nak main speedball lah. Okay, question. Okay, orang yang dah kena nak lap tu, dia cepat lah basically. Bila dah habis satu game, nak lap all the pain semua, dia cepat lah. Kalau kita ada, bila masuk pit balik untuk ready for the second point kan, dengan biasanya orang ada pit crew. Dia dah pegang, bila dia keluar, player tu keluar kan, dia lah mengelap, spray, lap UEC. So tapi benda tu senang hilang sebab pellets ni dia adalah gelatin. Yang dalam dia is minyak sayuran dengan pewarna makanan je. So dia bukan cat. So bila kena, you just brush off macam tu je. Lap. Dia lap sampai you tak ada obvious hit je. So let's say you masuk second point, kalau you ada yang you tak lap, bila you main and then Marshall tengok, kau ni dah kena. Dia tak tahu this is from the previous game or the right now kan. So dia panggil out je lah. So dia pun ada penalty. Okay, faham. So kena lap betul-betul lah. Tak ada lap betul-betul, sampai dia tak nampak obvious hit je. Tu je. Okay. Ada splash sikit boleh lah. Jangan like splash, benda tu pecah basah tu janganlah. Means you lap bagi dia akan ada still ada kesan. So at the end of the day, bila you dah main habis, you punya baju mesti nampak tompok-tompok je. Tapi stain je lah, dia bukan fresh punya paint. Dia ada penalty. Contoh kalau let's say dia ada 1 for 1. 1 for 1 is ni type of penalty lah. Bila you kena and then you tak keluar, so Marshall boleh kenakan penalty. Means dia tarik you keluar, dia akan tarik another player keluar, teammate you. And then dia ada 2 for 1. 2 for 1 you dah kena tembak, you eliminate pula opponent. So Marshall akan tarik you keluar, dia akan tarik lagi 2 player keluar. So tinggallah lagi 2 kalau kita main 5 orang kan. And penalty yang paling berat ialah 3 for 1. 3 for 1 is bila you kena, you wipe. You macam dah kena pain tu, kena, lepas tu sapu. Agak-agak macam tak nampak, you pun nak wipe. Intention tu kan. Wipe, tapi bila ada Marshall nampak,
Dia akan tarik you keluar, dia akan tarik lagi 3 orang keluar. So tinggallah lagi seorang main. Oh. So bila yang seorang tu bila dah kalah, dah kena maki lah dia. Game ni Ya level sebab 12 referee kan. mental Ada lah juga. Because like literally you're in the war zone lah kenanya. Kind of like that lah macam tu. Sebab sebenarnya masa paintball ni popularkan dekat US, diorang ada cadang nak tukarkan paintball ni kepada war zone, war game punya nama sukan tau. Okay. Tapi we stick to paintball sebab kita tak nak any Stigma. Pemikiran lain lah. macam this is not war, this is sports. Okay, so itulah saya punya pemikiran tadi daripada gun lah ke peluru marker, lah. sekarang marker. So now like at least now we know that it's a sport that it's a different type of sport. It's a marker, dia ada pellet, and then dia apa? It's a strategic game lah basically. Okay, understand? Alright. So kita dah tahu ni semua. Now we want to know about the communities. Okay. Yeah, how big is the community and how often do you guys play? Korang ada ajak orang baru datang ke? And then is it just men's? Yeah. Okay, sebenarnya dia ada sejarah dia sebelum masa 2013, 12, 11 Malaysia ni boleh dikatakan hub paintball dekat Asia tau. Okay. So masa tu player daripada US, Europe datang Malaysia untuk main event. Okay. Dulu yang paling famous kita ada WCA, World Cup Asia, held in Langkawi. Annual event lah tu. Okay. So sampai player daripada US, pro player ni yang kita tengok idamkan ni nak dapat sign ke apa, dia orang yang datang sini nak main. Okay. Tapi start daripada 2014 I think ada campur tangan daripada pihak berkuasa. Okay. Daripada 2014 sampai 2017 kita boleh katakan sebagai zaman hitam paintball Malaysia. Sebab bila PDRM dah kacau, dia letakkan paintball ni di bawah atas senjata api. So sebelum tu memang berkembang Malaysia ni, sampai kan kita pernah dapat Tun Dr. Mahathir datang kita punya event. I see. Tony Fernandez sponsor. Memang berkembang pesat masa tu. Sampai kan ada satu division sampai 48 tim. Wow. Satu division untuk game tu. So game tu daripada pagi 7.30 pagi sampai pukul 8 malam tak settle lagi. Berkembang pesat lah. So bila start 2014 tu campur tangan daripada pihak berkuasa, paintball diletakkan di bawah atas senjata api. Bila diletakkan bawah atas senjata api, you nak beli gun, beli marker, di treat as beli gun. Okay. So you kena buat lesen, operator pun kena apply lesen, bilik kebal untuk simpan lah, apalah, cost money. So masa tu player dah start malah nak main lah. So player dah kurang sampailah 2018 kita menang dekat court. Kita lah, I say paintball community lah. Okay. Kita menang dekat court untuk keluarkan paintball daripada bawah, daripada atas senjata api. Keluarkan. Okay. Sebab kita fight adalah, it's just a sport. Sebab dia kata bila letak bawah atas senjata api, paintball ni tak boleh mendatangkan maut. Belum ada lagi kes yang boleh mendatangkan maut. Buta pun tak pernah lagi. So tak ada kesan yang buta. Sebab dia satu lagi adalah paintball ni dia tak ada fire chamber. Betul tak? Kalau gun dia ada, saya tak tahu sangat pasal gun lah, tapi gun ni dia ada powder, dia ada fire chamber yang boleh melepaskan api lah. So paintball ni dia just compress air sahaja. So kita lawan dan kita menang. So paintball sekarang dah dikeluarkan daripada atas senjata api sejak 2018. So sekarang baru nak start bercambah balik. After the PKP and all that. So kita dah menang. So sekarang you boleh beli marker, provided that you main the marker dekat paintball field sahaja. Fair. Yeah. Dan kita pun kalau tiba-tiba kat tepi jalan nampak tembak monyet ke apa, itu yang kita kena jaga sendiri tau. Dalam paintball community ni, once dah dikeluarkan daripada atas senjata api, tolong jaga. Itulah Of course, betul kan? This is him telling to the community as well so lah. bila dah dikeluarkan daripada atas senjata api, bila you beli marker, tolong main dekat ni saja, dekat paintball field sahaja, untuk tournament sahaja. Jangan kita tembak monyet, tembak anjing ke apa kan, no. So bila sekarang ni dah ada kebanyakan kalau nak reach out macam mana nak main, kita ada banyak posting dekat FB lah, untuk ECPL dan PSL and everything kan. Dia ada start daripada Division 4. Ladies punya format pun ada. I see. Sekarang ladies pun ada je yang main Division 1, tapi biasanya kalau di komuniti tak besar, so dia ada ladies punya format 3 versus 3 perempuan. Rookie dekat nanti 21 dan 22 Oktober, which is dah lepas awal this October. recording. Bila recording ni keluar. Okay, I see. Okay. Tak apalah, saya cerita lah. So nanti dekat Langkawi tu akan ada
format rookie, format ladies, format Division 3 2 1 lah. So kalau macam nak reach out macam nak main, kalau nak main paintball as a beginner, boleh je datang kat mana-mana field. Yang sekarang kita ada Nemesis Legion Paintball Academy dekat Cahaya SPK. Itu memang fokus untuk newcomers. Nemesis Legion is very top team lah. Itu macam kalau nak kata dalam bola JDT lah tu. Nemesis Legion ni. Tapi dekat Cahaya SPK tu. So, and takut orang segan pula because that's the best. Lepas tu dia buat academy. Dia ada NLPA, Nemesis Legion Paintball Academy. Shout out to NLPA. Saya pun pernah main sekali dengan Nemesis, guesting untuk diorang. So diorang ada program. So you guys boleh datang ke NLPA, main Division 4 lah. So dia akan train by the Nemesis guys kan. Dia train. So dia akan start Division 4. Then you can jump up the rank sampai lah Division 1. Okay, so like you said there's a lot of like EJPC ada banyak-banyak ni kan. So like dekat yours is Cyberjaya Paintball. Kalau orang macam jauh nak dari Cyberjaya, ada like different district semua ada lah. Ada paintball communities. Community maksudnya I don't know like the groups lah. Club lah. Club. Memang Club, ada banyak kalau yang that ada, you can give shout out to people yang macam whoever dekat NLPA 1 Cahaya SPK tu ada juga MTZ Paintball Park dekat Cahaya SPK juga. Canyon Paintball dekat Bandar Utama. You search je Canyon Paintball, ada Cyberjaya Paintball, ada Sri Awana Paintball Park dekat Bangi. Dekat kalau nak main hutan sahaja pergi ke Mensah. King Ali ke apa, I'm tak ingat lah. So dekat Klang Valley memang bercambah lah sekarang. I see. So tournament pun dah makin banyak. Kadang-kadang players pun pening nak main mana satu ni. Faham. Bulan 9 ni sahaja saya ada 3 tournament. Banyak lah tu. So 2023 is very good year for me. At least for me. Okay, before we ask you about your hopes, your dreams semua kan, nak tanya pasal France. Juga big year kan. Kita pergi tu last one. You bagi tahu your personal journey, how you went. Was that your first time to like go to a different country to play paintball or what? And tell us your journey. Your macam mana lah pergi Perancis main paintball. France calling France call. Project France sebenarnya sepatutnya pergi tahun lepas. Tapi ada something happen lah. So kita pergi tahun ni. Tim untuk yang dibawa ke France ni sebenarnya dah dibentuk 2 tahun. So masa tu tim ni sahaja dia hantar main pergi ke Singapore Paintball Series. Kita main ke Sarawak berbagai semua. Once we think we are ready, so we go to main World Championship dekat France lah masa tu. Cost pun kita tak minta dana daripada orang lain, kita tak minta support KBS, kita pakai purely on our own money. From corporate sponsor lah. Misalnya coach, kami punya coach, dia select player, dia akan cari sponsor, and then we go pergi ke France main. And then dia macam apa tu, ibarat macam kita go back to football lah. Macam Malaysia pergi main World Cup, Arif Aiman jumpa dengan Messi lah kan, jumpa ini starstruck. Dia happen macam saya lah. Saya paling muda, I'm 26. So yang kita bawa semua dah 30, 40 semua. So bila sampai sana macam starstruck lah. Ini jumpa yang selalu tengok dekat YouTube je ni. Main against them, beat kena kalah lah. Kena lah. So Malaysia is kena lah. Okay, at least it's a start to go there. Sebelum ni pun dah ada lah. Cumanya we tak pernah lagi, Malaysia belum pernah lagi lah dapat champion untuk World Championship ni. Step by step lah kata. Sebab yang ini pun grup baru ni, yang kita bawa ni adalah first time pergi main untuk World Championship. First to go. How big is the squad? 13 personnel, 10 players. And all guys lah ini. Semua guys. So yeah, because you mentioned that ada orang pit crew. Pit crew, I can imagine the size. Yang pemain 5 saja memang. 10. Tapi yang macam tolong extra tu 13. No. 13 orang, 10 maksudnya out of the 13, 10 orang player. Okay, sorry. Seorang coach, seorang manager, and then seorang lagi kita punya crew lah, macam tu lah. Yang main 5 je. Itu sub lah.
5 lagi sub lah. Sebab biasanya roster dia akan bagi 10 untuk pendaftaran. Okay. Tapi yang main dalam tu 5. So you tukar-tukar lah. Sebab benda ni Rolling Rolling, fast pace tak tahu fast apa pace. tak tahu apa akan jadi. injured lah apalah. Penat itu, ini penat. Mm. Masa pergi tu memang it's a very good experience for me lah. Sebab dalam community paintball pun ada politik dia sebenarnya. I think everything is the same. Betul. So yeah, maybe yang kenapa aku yang tak pergi, kenapa Betul. yang pergi kan. Dia kata Kau siapa? kenapa ajak dia ni sedangkan kita ada player sekian yang lagi power Yes, daripada yes, dia ni. yes. Nah, tapi bila kalau nak kata harsh, nak kata macam kasar sikit adalah kita tak pakai duit KBS. Kita tak pakai duit community. So lagipun pasukan ni dah dibentuk sama sendiri. So bila masa begitu adalah mulut-mulut yang tak sedap didengar. Itu biasalah. That's Pekatkan okay. semua je lah. The reason why maybe people do that is also they want the best for the sports Betul. in Malaysia. So maybe they feel like actually there's someone's better to go. But I think that is if we fikir in a positive way, it's a healthy debate lah. Itu yang kami kat sana fikir tak apa. Janganlah marah sangat diorang. Sebab kita fikir positive side adalah diorang nak the best for Malaysia kan. Yes. So cumanya sedikit sebanyak mengganggulah. Yeah, I'm sure they can work because like they should maybe they have a different perception to like support each Betul. other because like you said the community is not that big, it's still growing. So what you guys can do is actually to be together. Betul. But yeah, sometimes we cannot please Step by everyone, step, right? We step cannot by please step, everyone. Yeah. Ada je comment section episode dulu marah kat kita kenapa ni kenapa tu. Everyone wants to learn every day, be better people. Yeah. So I hope that is the hopes for you guys lah to be together as one. Itulah bila cerita lagi dekat France tu. politik paintball ni kan kita boleh buat satu episod lagi tau kalau nak cerita pasal politik paintball ni. Cerita kat France tu lah, kita sebenarnya dia bukan main kat Paris, kita main dekat Dreux. Dreux is 1 hour from Paris. Tapi North, still south? dalam Sorry, because aku orang geografi. Geografi Paris sejam drive daripada Paris. Roughly sejam drive lah. Tak kisahlah naik atas ke turun bawah map ke yang penting sejam. Dulu 2019 pun kita dah pernah hantar dekat Amsterdam. Dan itu kita hantar under 19. Under 19? Yes, kita ada under 19 dah dulu. Tapi sekarang bila diorang dah habis SPM, dah masuk college, team tu dah bubar. Okay. Tak ada pelapis lah. Projek tu dah tak ke mana dah sekarang. Dulu kita ada under 19, bawa juga pergi ke Amsterdam. Ada team dekat paintball ni, dia ada World Cup dan dia ada Champions League. Itu menarik dia. Dalam contoh hari Rabu tu, dia main World Cup. So main semuanya World Cup lah. And then hari Jumaat tu dia akan main Champions League pula. Maksudnya antara club. So yang popular is club sebenarnya. So kita dah pernah hantar juga tim daripada Malaysia, Rascal Sports, main semi pro dekat Amsterdam dulu. Dia kalau nak kata ranking, dia adalah pro, semi pro, division 1, 2, 3, 4. Dekat Malaysia kita belum ada lagi yang pro. Sebab pro ni kalau definition ni is kita dibayar lah untuk main kan. Of course So elite professional lah. Itu dekat US je lah. Itu pro punya yang orang dibayar untuk main tu dekat US je lah. So bila you see the gap lah kan dekat Malaysia dengan US kan. Tapi still kalau in any given day, kita ada je player team yang Malaysia yang boleh beat the US pro team. Maybe like 10 games 1 win, macam tu lah. Macam Jepun dengan World Cup lah kan. They're not the favourite, but they can beat some of the team fighter Faham. Semangat lah, very smart. So your personal feeling dekat tu, do you meet people, do you want to go again? How? Yeah, definitely. Is it a yearly train lah? World Championship ni yearly. Yearly. So tahun ni kat France, tahun depan tak tahu lah kat mana. Cumanya bila saya kata I'm 26 years old, I've been playing like only 2017. I would say only 2017 I start playing, and then dah dapat pergi wakil Malaysia ke France pula tu, main Europe dekat main paintball. It's not just I tak pernah pergi Europe, dah pergi Europe main paintball lagi, wakil Malaysia lagi. So what more do I, macam kita nak apa lagi kan. So 2023 ni memang is, kalau boleh saya katakan, peak of my paintball career lah. That's good. I hope keep going. Akan ada tahun yang boleh top this year. I'm sure. You can keep saying it's just only a beginning. Yeah. Mungkin ada banyak lagi. InsyaAllah. For the community maybe, do you have any hopes and dreams for
So basically kenangan manis you adalah all this lah. Kan? Yes, of course. All your ni. I nak tanya before we go for hopes and dreams, like kenangan yang kurang best sikit terhadap your paintball personal journey. Kenangan kurang best. Ke tak ada? Macam semua best je. Semua best kot. Adalah best maksudnya you be. Or maybe an injury? Setakat ni alhamdulillah tak ada sebarang injury yang menyekat untuk main paintball lagi. Okay. We keep praying for that. Itulah kalau nak kata bad moment adalah interview from pihak berkuasa tu je lah dekat paintball. Ya. I see. Sebab kadang-kadang player takut tau. Ada satu tim baru-baru ni, bukan barulah, 2018 lah, sebelum dia dah dikeluarkan, event kena serbu. Dia player naik Black Maria pergi balai kan. So itu portray benda yang tak bagus tau. Macam bila orang luar datang tengok, main paintball kena naik lori polis. So orang takut lah. So sekarang benda tu walaupun dah dikeluarkan, bila polis datang dapat aduan, dia takkan tanya sah ke memang boleh. Tak ada. Dapat aduan, awak naik dulu polis, naik lori, pergi dulu balai. Lepas tu no further action. So benda tu itu yang Perception kurang manis lah dalam paintball lah. For my personal belum ada lagi lah. Okay. Do you wanna tell the penonton and everything, penonton dan pendengar, how to join? Once again, you wanna give shout out to people or whatever you can give before we go to the final segment. Okay. Kalau mana yang baru nak main, boleh datang ke mana-mana, especially saya Berjaya Paintball lah. Sebab sekarang EGPC Junior dah tak ada tau. Sebab most of the guys separuh dah tak main, separuh lagi dah graduate ke EGPC Senior Team lah. So sekarang EGPC Junior tak ada D4 punya team, Division 4 punya team. So kalau nak main, kita boleh train. Datang je, kita ada train every Sunday. Training untuk paintball. So datang, kita boleh form a team. Itu pun macam mana basically macam mana team start pun. Player start pun dia akan start dengan Division 4, join training dengan senior team, and then lepas tu dia start the rank Division 4, 3, 2, 1. Jangan takut main paintball, itu je. Sebab sekarang banyak persepsi orang takut main paintball sebab benda ni nampak macam pistol. Ganas. Tak, dia bukan ganas, bukan pistol. Bila saya cerita pasal sakit ke apa, itu just nak nak bercerita je lah. Cuma ini kena recovery phase tu kena betul lah. Okay, I want to ask one more thing. This is an expensive sports kan? Yes. Yes, betul. So because you cannot do you have, I'm sure you have your own pallets and your own marker, but to sewa benda tu lagi expensive lah kan? Kalau nak main kompetitif, dia dah tak ada sewa tau. You need to have your own equipment. So let's say macam saya kata, body of the marker, kalau yang high end punya ada yang boleh cost to 8 to 9,000. Only the body, not the tank, the loader. Okay, kalau yang murah-murah tu, kalau saya macam mana? Kita cerita untuk yang kalau nak baru main lah, beli second hand je lah. So contoh kalau face mask second hand boleh dapat dalam 200-300 yang good condition lagi kan. So kalau yang new ada yang 800-900 ribu pun ada, just for the sake of. Tapi kedai sukan ada jual ke? Ada, kita ada Rascal Sport dekat Damansara. Okay. Ada kebanyakannya dalam online lah. Sebab kos untuk buka kedai ni kat paintball kat Malaysia lagi tak berbaloi. So kalau nak baru main, yang saya boleh kata, first cari face mask dulu. Cari face mask sendiri. Face mask sendiri. Gun tak payah lagi. I mean the marker. Kebiasaannya untuk rookie punya tournament, gun marker diprovidekan oleh organizer. I see. Sebab dia pakai mechanical je. Once you get to Division 3 to 1, yang tu you kena beli sendiri lah. And pellets for tournament, you kena beli sendiri. Means tu, let's say untuk Division 1, you bayar registration fee 650. Itu registration sahaja. And then pellets you kena bayar sendiri. It comes in a box with 2,000 round. So satu box ada 2,000 pellet lah. Harga dalam 200 sekotak. Dulu masa mula-mula speedball diperkenalkan, sekotak boleh cecah 600 setengah. So sekarang orang kata murah, tapi still mahal bagi saya. Sebab satu event you shoot roughly around 20 to 40 box. So you times that 20, let's say 20 box lah, times 200 is 4,000. Plus the registration is 600 something. So 4,600. You divided by 10 players. So 460, 500, 600 per players to pay.
So kalau you tak ada sponsor, you main Division 1 memang koyak lah. So EGPC sekarang tak ada sponsor. I see. Yeah, because like maybe like even myself, maybe pendengar-penonton, even myself macam nak main, tapi it's like takut macam tak ada cukup to pay, but I'm sure there's a way lah kan. There's a way. Start dengan biasanya tu saya kata, when you start dengan Division 4, Division 4, development program lah, rookie ke apa, organizer akan provide you with the equipment. So once you start playing, if you develop the perasaan yang best untuk main, and then only you start beli your own equipment. Sebab most of the guys yang saya tengok yang baru main dekat EGPC lah, yang baru masuk, yang keluar, it's because they don't have the passion. Lifelong love for the sport. Bila masuk, dia kaya kan, dia beli everything, and then dia main macam tak best lah, it's not my sport lah, and then dia jual balik, come and go. So my advice is, if you want to play competitive, join rookie tournament where the organisers bagi peralatan. Make your way to develop your love towards the sport. Only then you can buy sikit-sikit. Macam saya juga, sekarang pun ada je saya beli lagi sikit-sikit tukar barang kan yang dah ni. Bunyi aiskrim. Okay, your hopes and dreams for harapan untuk pinball community dan pinball di Malaysia before we go. My hope is every parties involved can get together. Itu je lah. Saya boleh pandang kamera ke? Boleh je. Boleh. Zarin boleh bagi tahu Kebiasaannya sebab dalam pinball community, saya bukanlah dikenali, tapi saya kenal organizer, saya kenal operator, dan diorang pun ada juga kenal saya. So saya harap semua dapat buang politik. Sebab apa, politik lah yang membuatkan kadang-kadang ada event yang clash tau. Means ada dua event yang clash. Kadang-kadang player nak main ni, nak jaga hati ni. Organizer siap. Ada yang bayar player main event aku. Jangan main event dia. Bergaduh sama operator. Players tak ada masalah, tapi bila operator bila bergaduh ni, sebab kita ada Malaysian Pinball Federation tau. Tapi ada organizer yang tak nak ikut Malaysian Pinball Federation. Bila mention MPF kata, bila buat jadual, make sure hantar dekat MPF. Contohlah kan, tak nak, dia nak buat sendiri. Bila MPF kata jangan mohon lesen, so sekarang still ada yang mohon lesen, padahal dah tak ada lah. So bila organizer mohon lesen, bila ada yang tak mohon lesen, nanti dia ni report lah dekat polis, dia ni tak ada lesen ni, padahal tak perlu pun lesen. Itu overview dia lah. So kau report aku report kau. So benda tu tak akan ke mana. Kita kata nak grow the sports kan. So bila grow the sports, yang pertama sekali yang kita kena buat adalah be together. Macam you guys katalah kan, stick together first. Itu saja yang kita kena buat. Betul tu. Regardless kau punya tournament is bigger than ni ke, yang ni baru nak start ke, organizer ni baru nak start ke, just be together je lah. Yeah, I think he's very sincere about this. Of course. Sebab benda ni dah berlaku terlalu lama dan orang dah letih sebenarnya kalau dalam pinball community lah. So dia orang kata, alah Syaz lah kan. Kadang maybe ada orang yang tengok ni, kau baru berapa tahun jagung, ini tak payahlah. No, I've been in the sport, I love the sport, and I say what I want to say. Okay, that is your hopes for pinball community. Nice. Hopes for like, you guys hope that they recognise as a main, as a sport ke? Yeah, right. That's any other hopes tu je. Kita dulu tu dah kata kita dapat perhatian KBS. So untuk dah dapat dulu saya dulu. Okay. So sekarang kita harap dapat pinball ni recognise as a sport lah, dalam mana-mana badan lah, KBS ke apa ke, supaya dapat tarik lagi ramai player. Sebab bila kita pergi event, muka sama je. Okay. Nak grow. Dulu saya boleh diconsider sebagai young players tau. Young players, come on, jom main. Bagus lah, ni bagus lah Syaz ni. Tapi sekarang I'm 26, sepatutnya 26 in any sports career, dia dah sepatutnya achieve peak career dia lah kan. Yes. So right now I'm looking at the young players. So they're looking at me, but I'm looking at the young players. Masuk lagi kan. So jangan jom try dulu pinball lah. At least try dulu pinball. Macam saya develop the love for the sport is when I first start trying. Kalau you try, you tak suka, then it's okay. Okay. Wow. Sangat-sangat padat ya. It's a very good ni. So we go straight to the segment 4.
yang kita nak tahu untuk nak habiskan the podcast ni, kita akan ask you a few questions lah. Sure. First, thank you for sharing all that, and we Thank you hope for listening. for your community to grow and this sports to be more recognized, bigger and better for InsyaAllah. InsyaAllah. Alright, so kita nak tahulah. I don't know about paintball sports or there's clubs or whatever, but if there is there any club or international country paintball yang you support, or kalau tak ada dan you nak cakap pasal bola ke apa pun tak ada masalah. Kalau international lah, biasanya ramai idolakan ni San Diego Dynasty. Oh, it's a club lah. Ini club dia pro kat US lah. San Diego Dynasty. You boleh look up to San Diego Dynasty. Itu the most winning team in history lah tu. Macam Barcelona lah kononnya. For paintball okay. community. For paintball lah. Contoh lah, bila you start, you kena ada orang some club yang you minat. Macam bola lah kan, kita minat MU, kita minat Ronaldo. So bila kita tahu benda-benda macam tu, dia lagi develop. Okay. Rasa ni so tau. San Diego Dynasty. Itu saya punya, orang kata apa? Favorite number one lah. Favorite lah tu. Mesti ada jersey dia ke apa ke? Ada. There you go. Masa yang bestnya about San Diego Dynasty, masa saya pergi main untuk World Championship, US punya team consist players from Dynasty. So betul kata I starstruck gila. Dah bawa jersey Dynasty, can you sign this for me, selfie. Oh, memang masa tu best gila. Oh my god. I'm so happy that you had that. Sebab bila sebelum saya dapat tahu yang saya dapat pergi France, macam kita fikir kat diorang kat US, kita kat Malaysia macam mana lah nak jumpa kan, macam mana lah nak at least dapat selfie ke apa kan. Bila dapat pergi tahu pula US team ni consist of players Dynasty, masa tu memang time of my life lah. Memang dapat salam lah. Salam Salam tak basuh tangan Biasanya kan kita kalau paintball ni, diorang pro ni feel lain. Kita division bawah ni kita main kat feel lain. Tapi kita sekarang bila main untuk ni, kita satu feel lah. So diorang dekat sebelah, relax-relax jalan sebelah-sebelah kan. Shock lah masa tu. Nice. Cool. Okay, next question is, kalau bukanlah paintball, Syaz ni dalam sukan apa lah basically? Sukan lah main bola je lah kot. I think sebab dulu banyak juga wakil sekolah main bola. Dan bila start masuk college, kita tahu tahap kita dulu main bola sekolah je. So tak boleh go further untuk bola. Dan bila I start dapat paintball ni, I never think of any other sports. Nice. Okay, so what other sports that you macam rasa you nak belajar? And also kita as Better Call Sukan, kita interview banyak gila sukan semua tu. Apa episod yang you nak dengar kita interview? Saya belum tengok one by one apa yang you dah buat ke. Sebab basically I'm a sports lover lah. Every sukan lah saya minat tengok. Tapi ada tak sukan yang you nak belajar, yang you tak tahu ke apa ke? Okay, that's a hard question. I have to think about it. Tak apa, nanti boleh DM. Betul juga tu kan. Saya ada baca semalam. Bila saya when I read your question, bila I come across that question, macam betul lah. I have to think about it. And right now I still think about it. Okay, tak apa. Kita hold kejap. Part 2. Alright, we go to the next question. But if you have before ni, kan bagi tahu. Okay. Favorite athlete of all time and coach. And coach ke apa ke. It doesn't have to be just paintball. It can be anything. Semua. Favorite athlete of all time. Kalau football, Ronaldo lah. Okay. Cristiano. Cristiano. Kalau in paintball, you can look up at Oliver Lang. Oliver Lang. I assume dia San Diego Dynasty. Yes, and dia dah retire dah pun. Okay. Favorite coach? Favorite coach? Coach bola je lah kot. Yang I tahu kan. Maybe Guardiola, sebab I like his style of intensity. Dia macam Klopp punya style kan. Dia macam tiba-tiba calm, and then at one point tiba-tiba dia burst dengan player dia. Itu macam paintball lah. Calm dulu. Dia paintball, I minat tau orang macam tu. Dia dalam pit kan, kita bergaduh sama sendiri. Kau asal macam ni. Ada player yang tak suka. Relax kita call chill lah, tak nak. I like that intensity. Kau salahkan kau. So kau rasa Ferguson, Guardiola, Klopp would be a good paintball punya teammate lah. Betul. Okay, and like actually ni tak tanya kan. Kalau bola kau minat apa? MU.
Okay. Kita terus Igas minat apa? Kita orang Arsenal. Dua-dua. Tapi sekian saja Better Call Sukan tiba-tiba. Tak ada line. Kita kat dalam gua kan. Okay. Favorite fictional sporting character of all time. Contohnya there's a TV series or movies. Ada tak any? Ada movie pasal paintball. Movie dokumentari ada. Okay. Movie tak ada lagi lah. Is there any ada paintball, not paintball ke apa? Any movie ke series yang you tengok ke apa yang you rasa Karakter tu macam karakter tu Sports Oh, tak tahulah. tak tahu. Tak apa, it's okay. Tak apa. Jawapan tu boleh diterima. This is sincere, honest It's fine. answer. Tak hal. Okay, and also last before we give you the space, ada kata-kata quotes that you macam rasa benda ni aku selalu tetap kat hati aku. Betul. Dia is a quote from Pembo player juga. Dia kata apa? Dokumentari lah. At one point dia kata, if you are not coming out for win, you might just as well stay home. Benda tu best gila. Sebab apa? Dia macam alah biasa tu kalau tak nak menang. Tapi tak, bila dia kata macam tu, if you're not coming out to win, you might just well stay home. Maksudnya if you kalau datang main pergi tournament, dapat podium pun jadilah. Tak syok macam tu. Goal is always to be champion. Tak kisahlah masa kita orang pergi France tu pun always be champion. Tahu kita lawan US, lawan UK and everything, top progress kan. Go for the champion. And then kalau tak dapat, then tak apalah. Ni pergi-pergi apalah kita dapat lepas grouping pun okey. Itu set the bar. Sebab and then players Tyler yang cakap ni pun, Tyler Hammer ni pun memang very intensity punya guy tau. Dia kata if you're not coming out to win, you might just well stay home. Kalau tak nak datang nak dapat group, duduk rumah lah. And I don't need players like you macam tu lah. Wow, Nice. cool. Alright, kita bagi space for you to say anything again. Last words for you to the penonton dan pendengar. Or you nak bagi shout out juga whoever. Dipersilakan. Shout out Boy lah. Boy sebab dia first person yang bawa saya main paintball. And saya pula dapat recognition and everything kan. Kalau nak banyak rasanya luahan hati dah disebut kot tadi. Okay. So again, nak follow Instagram ke, follow apa ke, just let them know. So Instagram boleh follow saya Berjaya Paintball, and also EJPC punya Instagram lah. Other than that dah tak ada dah kot. Jom main paintball je lah. Okay, cool. Alright, thank you so much Shaz for coming here and sharing everything. I feel the sincerity, the keikhlasan dia terhadap paintball ni sangat besar lah. Love dia. And we really appreciate all your sharing about the knowledge of paintball, and we hope that this is just the beginning for you. Untuk semangat tu takkan hilang lah. So we hope thank you guys for inviting me. Thank you guys. No worries. Thank you for coming. Thank you for coming. Thank you for spending time. Thank you for sharing to the audience juga about everything, and we hope again it grows bigger and better. Alright, any last words? Fingers crossed. Any last word? That's it. Thank you guys. Kal, any last word? Alright, with that everyone, please do let us know. Macam this is to me tak adalah rare, but dia is something yang you don't listen to every day, kan? We want to fight for all sports. So do let us know kalau ada any other sports yang you guys nak for us or to call. We will and better call them for sure. Jangan lupa untuk follow apa tadi, Cyberjaya Paintball, and EJPC Paintball on Instagram. Don't ada social medias as well, Facebook, TikTok pun ada. Yes. Nah, there you go. Also don't forget to follow us also Better Call Sukan on all platforms. That is all. Thank you very much again. My name is Arif Daniel. I'm Carl. I'm Shaz. And we will see you soon. Bye bye. Thank you. Audio Plus.